Bibhinno sobha somitir alochona do mainly sé agom sém kinmopénamé ngolu youth sém dém, anu kídí dém. Karon akile tu sé agom kídí sém hodai sangotonik. Buisilo. Tarik Dongkuso, Donyi Polo mé, suttomna, pésudung, ngo, TMPK lok designation hisapé, ai kangkanpé, agerém geryé. TMPK runggolok rulamém ménggésula duyé. Odokké kébang bélamém gíyodné agerém germílo ngom runggolok kakampé alígém líglayé. Édébong.